Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب الله وصلي وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دبنا ويدي تسو دبنا ديت عبادة نازو في نمبو دبنا بكتاري تي إلا رزقه ti nyɛ pinaanahi ti suri duba Naawuni o ni ti ka tari o dihili ti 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 ni saɣim shɛli duba Naawuni mali ti ti din be taŋkanzi waazu nambɔɣu din shɛŋa din kpalim maa mi ti suri o ti ti nyɛvuli ni alaafee ka ti ti halali liɣiri ka zaŋ n lo noli maa ka gbubi ti noli maa ka chɛ binshɛɣu kam din yɛn saɣim li ti lahi suhiri adua Ti yɛn zaŋ binshɛɣu kam zaa di sokam naa m-baligi sokam naa m-baligi ti sokam misi maa di beni ti suhu Naawuni naa m-baligi ti niriba naa m-baligi ti ti a ni ti ka tara ti na bi niŋ katiŋa ti na ku be Anabi Isa mini Najiran nasara Najiran bɛ ni daa kana ka bɛ ni anabi ti mali taba zaŋ chaŋ anabi Isa yɛltɔɣa ni ka bɛ daa mali hujjanima bɛ ni zaŋ shɛli n-yɛli ni anabi Isa nyɛla Naawuni bee Naawuni bia n-nyɛ o ka anabi mi tiri ba aayanima din wuhi kaman anabi Isa pa binshɛɣu o nyɛla dabili n-nyɛ o ka n Duuma Naawuni n-nam o ka o nam ti shɛm. Ka yɛli tuma n-nyɛ o anabi n-nyɛ o ka o ti o tu anabitali ka tim o na kaman o ni timdi anabanim shɛli. So ninsal n-nyɛ o, ti kpee n-nyɛ o, n Duuma Naawuni nam o. Ka yɛli ti kaman ŋun Duuma Naawuni ŋuni sisi litaafi na. A lala Kur'aani ŋɔ maa di chani ni yɛla dibaayi. Kur'aani mi n Duuma Naawuni sisili mi na ni zilima dibaayopɔin zilima ayopɔin ka Duuma Naawuni zali larabawanima shɛba kam bɛ daa malila bɛ yɛltɔɣa ŋun yɛltɔɣa kana kaza ŋun yɛltɔɣa kana kaza di zaasa ka Kur'aani kana ti niŋ tabbata Kur'aani puuni ka a karili la di zuɣu din kana ti niŋ ka yɛli ŋmaha na beni Din be waadi ŋɔ ni ku kana ka za so ka di puuni bɛn ti yɛlimaŋli bɛn mali li tumdi tuma. Bɛn bi ti yɛlimaŋli viɛnyɛliŋga bɛn bɔrila ʒi so ni be luɣ shɛli polo ka bɛ zaŋ li n-lɛbigira di maana n-kpaŋsira bɛ bidaanima din yɛn chaai bidaa nyɛ yaa. Zuɣu ka di be nisaanim sani din chaŋ bɛ yɛn ni anabi Isa nyɛla n Duuma Naawuni bee n Duuma Naawuni bia n-nyɛ o ni Duuma Naawuni yɛli wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuhun minhu ni n Duuma Naawuni yɛla ni o yɛltɔɣa n-nyɛ o n-yɛli alqaaha ila Maryam ka o zaŋ zaŋ ti Nana Maryam Wa ruh, ruhu ŋɔ nyɛla nyɛvili. Ruh, Jibril booni ruh, Ruhul Qudus, Jibril. So Jibril la n kana ti pɔbisi nyɛvili. Di zuɣu Anabi Isa nyɛla nyɛvili, nyɛvili shɛŋa ni n Duuma Naawuni ni nam. Di zuɣu ka o yɛli wa ruhu minhu. Ni Anabi Isa nyɛla nyɛvili, nyɛvili shɛŋa ni ŋun Duuma Naawuni ni nam o bela di puuni. Ka Kur'aani lahi teeri ba di ka wula ka bɛ ni yɛli a bɔ di ka bɛ tam Duuma Naawuni yɛla. In huwa illa abdun an'amna alayhi. O pa binshɛɣu dabili nyɛli kamani Naawuni ka ti niŋ o ni'ima n-ti o tuuntali, ti o anabitali zuɣu pa anabi n-nyɛ o. Bee ni eeh o daa neera kpimba ka niŋdi noonsi ka bɛ yiɣisira n-duuma Naawuni yɛla. Di zaasa o yɛn niŋ n-duuma Naawuni izini ni ka o niŋda. Domin duuma Naawuni o taariku min at-tayri ka hay'ati at-tayr fatanfahu fi fatakunu at-tayr bi-izni. A mɛri nooŋa ka pɔbisi pɔhim niŋ o ka o neei n-yiɣi bi-izni man Naawuni izini n-nyɛ li paai yiko n-nyɛ li. Anabi Isa daa ka yiko din tooi niŋ binshɛɣu kam. Binshɛɣu kam daa niŋ maa Duuma Naawuni izini daa niŋ li zuŋ Duuma Naawuni n-yɛla ni Anabi Isa pa Naawuni bia n-nyɛ o pa Naawuni n-nyɛ o o mi mini o ma bi pahi Duuma Naawuni zuɣu ka Duuma Naawuni tum tuma amaa o ni nyɛ shɛli o biɛhigu ŋmanila Anabi Adam inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turab O o ku yɛ shɛm o biɛhigu ŋmanila anabi Adam nima mi tankpaɣu ka bi zaŋ niŋ o ka yɛn ni o lɛbi ninsala ka o lɛbi ninsala ka nima naan puɣusi yɛpi niŋ o lala n nyɛ anabi Isa zuɣu anabi Isa pa Naawuni n nyɛ o pa Naawuni bia n nyɛ o o mi pala Naawuni paɣa bi zaa nyɛla nima Naawuni daba kamani sokam nyɛ nima Naawuni dabili shɛm ni amaa bilibu shɛli Uzair ŋmaligili imaani ka shɛba yatabiuna ma tashabaha minhu ibtigaa fitina wa ibtigaa taawil ninvuɣu shɛba bin ka dɛdɛ bi dolila yɛlimaŋli ni bɛ shɛm maa ni bi zaŋ kpaŋsi bi maŋmaŋ bi bidaa nima din chɛ ka bi yɛli ni Kur'aani kana n ti yɛlli amaa ka nima Naawuni n yɛlli di zuɣu nyɛ hadisi tam shɛli kam anabi daa dua daa nyɛla ya muqallib qulub thabbit qalbi ala dinik yaa nyini ŋun ni so ŋun lebiri suhuri niŋ so tabbata a daadiini ŋɔ puuni niŋ so tabbata a daadiini ŋɔ puuni domin suhu di lɛbigirimi di bɛ duba Naawuni nubihi ayi ni ka o lɛbigi o ni bɔri so o ni bɔri shɛm o ba ni bɔŋɔ so zani dɛdɛ ka di zani o mi je di zani ka di bi zani di zuɣu daa sumi duba Naawuni ka duba Naawuni maa tabbata ka a su maa ka di zani dɛdɛ Adam daa nyɛla tab shɛli kam ŋun suhuri duba Naawuni ka di zana hali yuŋ wai gbihiniya pɔi ka o ti yiɣisi o yɛn sula n duba Naawuni di nyɛ musulimi tabisa kam sa anabi ni udu Allah is'alullah walau fi sisin alayk is'alullah walau fi sisin alayk suhimi n duba Naawuni hali a namdi nyee yi chihigi ka a yɛn zaŋ ti ka bi mali to yɛn suhu naa kana naa ka tari so musulimi sunni tab shɛ kama a suhula duba naawuni so anabi daa yɛn neei yuŋ ni o labi niŋ o yi niŋ naafila o yɛn suhula duba naawuni ka naan yina la ilaha illa ant subhanak astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmat allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab o yi yiɣisi lala ka o yɛn yɛli polo ka naan paɣi kom ka yɛla ni a yiɣisi n suhi lala n Duuma Naawuni o niŋ a tabbata a ni suhi shɛli kam maa zaa n Duuma Naawuni chɛla a a mi puhi bi deegi a jiŋli maa aduwa ka ka a suhi Duuma Naawuni deeli ti a n Duuma Naawuni la ilaha illa ant subhanak n Duuma Naawuni Duuma n kani faashee nyini subhanak a na niŋ kashi ni yɛn ti a a ka yɛn ti a. Astaghfiruka, n bɔri gaafara a sani. Li zambi ni n taya, so n kani ka ka tala, a mali taya ka m mali taya. Di zuɣu sai na kani ka ti yaa Anabi sallallahu alaihi wasallam ni o wuhim o adua, adua shɛli o ni yɛn suhira o jiŋli ni. Anabi yɛla sai na ka ni o yɛli maa, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran wa la yaghfiru zunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka anta ghafurur rahim. Amaa Sayyidina Abubakar imaani saɣiya ka Anabi alayhi salatu wasalam yɛli ni bɛ zaŋ Sayyidina Abubakar imaani n zaŋ tam binzahari ŋɔ ni ka zaŋ al'umma zaa sa imaani zaŋ tam binzahari ŋɔ ni Sayyidina Abubakar imaani ni tibisi gari li. Imaan ni musa o yɛli biɛɣu kam o imaan daa paai di bi boora biɛɣu da bi neei ka paŋ o ni yɛn bo dina bi niŋ ka bi bɔhi aliheri yɛltɔɣa shɛli ka di paai ŋun pun daŋ niŋli di niŋ asibaasi ka anabi alayhi salatu wasalam yina ti leei bɔha wei ka pumpɔŋɔ ŋɔ ŋun lee chaŋ ti kaai bari Ka sɔŋ ni ni bia na bi di sai na ka ni ŋuna ka ŋun lee sɔŋ nuzaa lana asibaasi ŋɔ ni bia na bi sai na ka ni ŋuna ŋun lee chaŋ ŋun lee ka ŋun lee chaŋ gbala ni asibaasi ŋɔ sai na ka ni ŋuna Ka ŋun lee noli asibaasi ŋɔ shɛli ka ni ŋuna ka anabi ni dim o zaasa ku laɣi ninsal ni faashee dubu naan zoori ni gba kiyama. Di ku tooi ni ka bɛ kana ti bɔhi aliheri yɛltɔɣa ka sai daa ka n vuhim be di puuni. Amaa o yi yɛli anabi ni o wuhim a tɔɣa o yi ni o yɛli ma inni zalamtu nafsi n di m maŋ zualinsi domin dubu naa ni bɔri a shɛm maa shɛli ka a niŋ ka chɛ shɛŋa amaa dubu naa n bɔri ka o puhi a tuma ka a tumla a yaa tatariga a yi ŋmahim bela o yɛn ti a liɣiri maa pam so naa yɛn lala a yi ni a yiɣisi n dubu naa chɛli n taali ka rabbi la tuzig kalbi mi ka a ŋmaligi n suhu ku chɛ n suhu maa zali dididididi To su tam shɛli kam di lɛbigirimi n duba naa di bɛ duba naa ni bɛ ni ka o lɛbigi o bɔri shɛm o ti bɔri di zani ka di zani su ŋɔ ka o chaɣa su maa ka di zani daidai taa dolisi ma dolisi ma ka niŋma kata ka tima wahabili ka tima min ladunka rahama Nambɔɣu, a kɔŋko sani ka m bɔri ba nyini nya ni so ŋun ti yɛn nambɔɣu. Innaka anta antal wahab, nyini n-tira, nyini n-zɔri nambɔɣu. So ni yuŋ o yiɣisi nyɛ musu a yiɣisi din ka a yɛn niŋ lala ka daa daa niŋda ka daa niŋ aliwalla ni a yi puhi jiŋli bin deei a mini yi sab shɛli ni shɛm maa di bɔra ni chɛ a taɣali zuɣu anabi sa o daa nyɛ mualliman n baŋsira aliheri kam o bi chɛli fa shee o baŋsa so nyɛ musa a yi ne mi ka a di ne ka ti di yiɣisi n darigi a maa ka chaŋ ti dɔni la kpaŋ ka anabi binshɛɣu ti dubu naawuni kpaŋ ka gaŋsi dubu naawuni kpaŋ ka asibisi dubu naawuni kpaŋ ka bo ka fari dubu naawuni sani To bi timsi ka a malila bukaata antumul fukara ila Allah ti zasa ti nyɛla fara nima ni o Naawuni sani ti ni mali bukaata ni Naawuni ka bukaata ti sani zuna kpama maa di zuɣu ŋun kama sa nyɛ bidaa lana tabi shɛli ka o lihila aya nim maa din mali shubha din bi kahagi ka o naan zaŋli kpaŋsiri o bidaa din yɛn chaɣa bidaa niŋ yaa o sani ni amaa a yi niŋ shɛba bɛ ti maa ni duuma Naawuni o yi nyɛli ka bi baŋ li o zaŋdi zaɣisi zaŋ ti duuma Naawuni bee a ŋun chaŋ ti bɔhi ŋun mi li a bi a nya aya ka di maana di bi dɔn ti a a bi baŋ li bɔhi ŋun mi li gara A yi bɔhi ŋun mi ka ŋun gba bi baŋ li, to yi zaŋ zaka ŋa ti Duuma Naawuni. Mi ka a zaŋ li zaŋ kpaɣisi nyɛ bidaa, a yi ni Madina waadihi polo ni nyɛ li, ahkaam maa Di bela polo ni niŋ maa di niŋ di bela polo ni. Haramu di bela polo ni halal di bela polo ni. Amaa yɛliŋmahira maa bela n nyɛli. Ka bidaa nima bɛ mi ti Naawuni yɛlimaŋli ka mali kpahi bɛ bidaa. Bɛ zaa bin ti yɛlimaŋli rasihuna fil ilm afanima ni bɛ naa ni baŋsi ka ni baŋsi n bala karinti afa shɛba bin ka bɔra suhura fil ilm bee a bin ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni ka gaɣisi n Duuma Naawuni ka doli anabi bee n yɛla bee naa dama o zaŋ Duuma Naawuni sani ka ti yina bɛ bi mali n kpaŋsiri bidaa bin bi teeri fasa shɛli bin bi mi o ma yuzakkaru illa ulul albab ni shɛba kani n yɛn teei din bɔŋɔ maa zaŋ tum tuma illa ulul albab ninvuɣu shɛba ni bɛ daa ti ba hankali ka mali ba hankali tum tuma ka di ni ka mali ba hankali tum tuma kaman Kur'aani bi shee maa ni ti niŋ niŋmi kpɛ ni taba n duba naa bi shee aya nim ni aya nim maa ti niŋ gadama ni taba n duba naa shee aya nim ni ti kpaŋsi taba so a ti yɛ ka to zaŋ Kur'aani aya n niŋ Kur'aani aya gadama o yɛla o pala ninvuɣu so ŋun nyɛ ŋun mali imaani o miligiya bela ka chɛ yɛli maa ni Bin doli suyurili n bala bin ba bidaa n bala amaa ŋun za dɛdɛ o yɛn nyɛ aya ka bi baŋli o yɛn chɛlimi o bi zaŋ o suhu n niŋda ni laa nima o maa yuzakari illa ulul albaab ni bi chɛ ni bi naan ti kpahimbu ni hankali ka baŋ Kur'aani bi shɛli ti niŋ gadama daanshɛli ka anabi alayhi salatu wasalam o yirina ka tusabi nim mali aya nim mali ta ka o yɛli ba Wee baɣa mini naa bi shee Kur'aana ni ti niŋdi gadama ni taba. N-duuma naa sheela Kur'aana ni ti kahigi taba ka kpaɣisi taba. Kur'aani di pala n-duuma Naawuni sani ka yina, lawajada fihi ikhtilafan kathira. Di di pala n-duuma Naawuni yɛltɔɣa n-nyɛ li, yi naan nya ka wɔbisim pam be di puuni. Di zuɣu a yi bi nya, a yi bi baŋ nyin chɛla ni kpɛri Kur'aani puuni, di nyɛla ninvuɣ so ŋun bi ti yɛlimaŋli ni imaani. Ninvuɣ so ŋun zilisigu ni be so suhu ni ŋun mili aayanima n-ŋmɛ tab naŋgbankpeeni. Amaa o ti yɛn mali imaani ni Duuma Naawuni, o ku zaŋ Kur'aani aaya n-zaŋ ŋmɛ naŋgbankpeeni ni taba. Ka daa ka ti suhiri Duuma Naawuni lim tam yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu din yɛn chaŋ a a zani dɛdɛ ka ku doli a suhuyubu, domin suhuyurilan zaasa o ka dɛdɛ. Rabbana la tuzigh qulubana n Duuma Naawuni mi ka a miligi ti suhuri bayan a dolsi ti n tam sochibigi maa zuɣu la tuzigh qulubana mi ka a miligi ti suhuri ba'da iz hadaytana bayan a dolsi ti sochibiga ka ti doli a sochibiga ka doli a tumo sochibiga miri ka a miligi ti suhuri bayan a dolsi ti wahab lana min ladunka rahma ka ti suhuri nyin Duuma Naawuni ni a ti ti a sani nambɔɣu shɛŋa a ni nam sɔŋ n Duuma Naawuni mi ni nama nambɔɣu kɔbiga ka zaŋ zaɣ yini zaŋ siɣisi tiŋgbani yaaŋa zuɣu na din ka bi namla zaasa mali zoli tabi nambɔɣu zaɣ yini maa ka ninsal nim mali zoli tabi nambɔɣu ni binkobiri ka zaŋ piiwa yinga naan zali kiyama dali ni o ti zaŋ zo n zo ti nambɔɣu zaŋ ti niŋ alizanda ni amaa bi shɛrit ni ninvuɣu so ŋun bi bo nyintahi pahi o zuɣu ŋun bo nyintahi pahi Duuma Naawuni zuɣu ŋuna n Duuma Naawuni yɛla inna la yaghfir an yushrika bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha ninvuɣu so ŋun bo nyintahi pahi Duuma Naawuni zuɣu a bɔra nyin gbɛm jiŋli ni gbɛm kaɣaba ni gbɛm anabi jiŋli ni londoli biɛɣu kam ka yi ka bo nyintahi pahi Duuma Naawuni zuɣu ka bi niŋ tuuba ka zaŋ alaha kpi Duuma Naawuni ku chɛ a taali amaa a bo nyintahi pahi Duuma Naawuni zuɣu ka niŋ tuuba ŋuna Duuma Naawuni yɛn chɛ a taali. At-ta'ibu mina zamb kaman la zamba lahu. Bɛ ni yɛli shɛli ŋɔ zaa ŋun kpi di shiriku maa ŋun ka nima naa ku chɛ o taali. Amaa ŋun be shiriku maa ni ka ti baŋ kaman lala tu shɛli ni bɛ ŋɔ nima Naawuni jɛli ka niŋ tuuba ka yi di yɛla ni ka ka ti gbaai nima Naawuni nima naa nyɛla so ŋun yɛn chɛ a taali. Amaa ŋun kpi di dini ŋɔ nima Naawuni ku chɛ a taali. Amaa di pa taali kam ka a yi kpi ni taali kam ka pan shiriku n duba la nyɛla so ŋun yɛn chɛli taa o yɛla hadisi kursi puuni yabna adam law ataytani bi kurabi adi khataya thumma lakitani la tushrik bi shay'an la ataytuka bi kurabiha maghfira ya nyina adam biya di ni niŋ ka a kana kiyama ka a taya ka ti pa tiŋgbani yaɣibu zuɣu kamani tankpaɣu ni be shɛm ŋɔ ka a paai ma ka bi bo yifa nyin ti a pahi ma Naawuni zuɣu to n naan tuhi a soli ni chɛmpaŋ amaa a yi kana taali ŋuna aa shiriki ŋuna n duba na ku chɛmpaŋ so n duba naa na bi je binshaɣu n bi zaɣisi shɛli n pahi shiriku taali kam n duba naa n tooi chɛni taa amaa shiriku ŋuna shee tuuba a yi bi ni tuuba ka kana n duba naa ku chɛni taa innaka antal wahab nyin nyɛ na so ŋun tira nyin nyɛ na so ŋun tiri pini n so ti sura a ti ti laa pini maa rabbana innaka jami'u nas li yawm la rayba fihi n duba naa nyɛ na so ŋun yi laɣinda ŋun yɛn laɣim niriba kiyama dali nɔtitali maa ni zilisigu ni kani so n kani zilisirili so n kani n zilisi ni ku kpi so mi n kani zilisi ni ku yiɣisi so n kani n zilisi ni ku kpi so innaka jami'u nas li yawm la rayba fihi nyin nyɛ na so ŋun yi laɣim niriba dahin shɛli zilisigu ni kani so n kani n yɛn yo sokam o tuma ni nyɛ shɛli ŋun tum zaɣ viɛlli ka o tooi zaɣ viɛlli ŋun mi tum zaɣ biɛɣu ka o tooi o yo a samli din turi o yo a shɛm ni ka o yɛn yo a n duba Naawuni bi yɛn yɛ ni ŋuni n naba ka di a zuɣu abadan o ni bɛ ni ŋuni naba ka a tum aliheri ka o booli o yɛn nabigi mi pahi a yi tum zaɣ yini ka o ti a pia di viɛnya ka o ti a pisopɔin a niya maa viɛla ka o ti a ha n paai kɔbisiyopɔin a mi tum zaɣ biɛɣu zaɣ yini ka o yɛn saba adalci to di zuɣu dinda maa mi mi naa tum shɛli din ka bi yɛn yo a bi bi yɛn paha ka naa zaɣ viɛlli zaɣ biɛɣu bi yɛn zaŋ zaɣ biɛ shɛli pahi fa a tuma amaa zaɣ viɛlli ŋɔ n duuma na tooi nabigili pahi o ni ku yuti o ni zo ti nambɔɣu zulaya nambɔɣu ŋɔ din zaɣ yino ka duuma Naawuni shee n-zaŋ ti na tiŋgbani yaɣa ŋɔ zuɣu ka ti mali zɔri tam nambɔɣu ka paɣaba mali zɔri bɛ bihi nambɔɣu ka binkɔbiri mali zɔri tam nambɔɣu ka che kɔŋ yinka ŋɔ ni ti kana kiyama dali ka o ti lahi zɔri ti nambɔɣu bishɛri ŋun bi bo yita pahi duuma Naawuni zuɣu Zuɣu n mabia n mi maŋa ka a mi a maŋa ka o mi o maŋa a yi mali buɣubili aduu yi zaŋ niŋ duba ka chɛli a yi mali tilo aduu nyin zaŋ niŋ tuba ka chɛli a yi mali doli wuri nyin niŋ tuba ka chɛli binshaɣu kam a ni malili maana ka di nyɛla maligu maa puuni ka a nyɛri a bukaata maligu a sa nyɛ a nyɛ yɛltɔɣa puuni shirigu n ba nyin chɛli Tim nyɛli sabili ka a mali ni o di yi lu shɛli a yi lili ka a maali shiriku n bahi chɛlli zama su ti duma naa ka suhu duma naawuni ma loori mini lu ka so bi kpi ka pileen lu ka so bi kpi ti mali ninvuɣu so n nyɛ ŋɔ pileen daa lu o zuɣu yuun pishi ni yini o na bi kpi o na biɛni So ka din ka bini maa kura nyɛvuli n naara nyɛvuli maa yi bi naai ku kpi nyɛvuli yi bi naai yɛn kpi loori mini lu ka bi va niriba chaŋ. Ka so ti beni ka bɛ zaŋ o pahi tooni ka o ti yiɣisi nyɛvili maa bi naai. So nyɛvili n-naara ka kpira marafa ka a mali tim maa, ma maa mini tim maa sabili maa mi bi so nuuni ka bɛ mi o ka o kpi. Ka bɛ ka sabili maa bi taɣi. To zaŋ a binshaɣu lahi ti duuma Naawuni taɣira, bom taɣibu duuma Naawuni sani, ka zaŋ a yɛla zaŋ jɛli duuma Naawuni, ka niŋ katiŋ ni a booni ti a pahi duuma Naawuni zuɣu. Kum maa di lebigirimi, ti mi di yɛla amaa di yɛn lebigi a mi. Bondali ka di ka so ka ti mi di yɛn ka na shɛli. Zuɣu a di nya n Duuma Naawuni ŋun nyɛ so ŋun yɛn na n-laɣim ti zaasa dunɔguliba maa ni n-yiɣisi ti zaasa Lala dabisi maa dali, so n-kani ni ka dari puuni. Alikauli bi shɛli mi ŋun zali dabisi maa dali, ŋun palli. Ŋun pali alikauli maa, maa tumiya n-nyɛ a sanyoo. Ka di nyɛla namba ka o yɛn zo a maa. Nyini tum, nyini mi yɛn karim. Zo tum tuma ka mi ni kiyaama beni. Tum tuma ka mi naan karim. Daanshɛli bɛ zaŋ litaafi maa ti a n-yɛn di ikra kitaabak kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Karim a litaafi nyini daa tum. Pa so n-tum ti a, nyini tum. Mila dabisili maa dali. Naam. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. إن الذين كفروا ninvuɣ shɛba ban niŋ chɛfuritali Duuma Naawuni, lan tughniya anhum amwaluhum wala awladuhum min shay'a. Bɛ buni, bɛ buni ni bɛ bihi di ka ba afaan shɛli, di ka ba afaan shɛli Duuma Naawuni sani kiyama dali lala niriba maa. Hum uqudu naar. Ni laa ni sada bɛn ti nya buɣim dakuɣuri. Ninsalinim nya buɣim dakuɣuri kiyaama dali. N Duuma Naawuni yɛli ti Kur'aani puuni ni ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naar. Wakuduha annaasu walhijaara alayha malaikatun gilaadun shidaad laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. N Duuma Naawuni m-boli musulnim mumin naŋgbayini ni ti gubi ti maŋa ni ti paɣiba ni ti bihi ka chɛ buɣim. Ku anfusakum wa ahalikum naara, gum a maŋa ka gu a paɣaba ni a bihi ka chɛ buɣim. Ka naan yɛla, O yɛn lala buɣim maa a bi baŋ li yaa, wakuduha annaasu walhijaara. Lala buɣ shɛli ni yi ti yɛla ŋɔ maa, di dokuri nyɛla ninsalinima. Ni tampima shɛba yɛla ni tampin shɛŋa bɛ ni jɛmda ka afa yɛli maa ni tampin shɛŋa m-beni di nyɛla kibiritiya buɣim be di puuni hali Dagbamba daa ha lala ka Dagbamba daa booni ka booni chɛbili lala kuɣili ŋɔ ka o yɛn bo o yi chaŋ puuni o ti shɛ nyuli M mali gumdi n zaŋ gumdi maa tiri ka mali kuɣu maa chɛ taba ka kuɣu maa nyaɣasi n gohi gumdi maa ka di taai ka o zaŋli niŋ di gbaŋ taai pun malila manchisi ka simisi ti lahi kana ka simisi n taai manchisi na di gbaŋ manchisi daa bahi ti yɛn niŋla lala kuɣu maa n chɛ ka zaŋ gumdi maa n tabili maa a yi chɛ ka di taai di yɛn taala gumdi ŋɔ maa ka a naan zaŋ niŋ mɔri maa ka di taai ni lala kuɣa maa Din ka bɛ ti yɛn zaŋ pahi ninsalinim zuɣu booni bini yɛ ni buɣum dakuɣuri. Abdulahi ibn Umar ibn Abdulahi ibn Umar Umar ibn Khattab daanshee ka o yina ni o chaŋ soli ka gari garita. Ka machɛli zuɣura ka o nyɛ machɛli maa ni zaŋ kurigu zaŋ niŋ buɣum maa ni n zuɣu ha ka kurigu maa ti mooi ka o lihiri kurigu maa ka o suhu saɣam ka o tarigi daba ata ka yɛ ni duma naan yɛli o ku duha naasu wal hijaara ni buɣum ŋɔ di ku yɛla ninsalinima wai n niŋgbuna din tooi deei nyɛn kurigu n mooi shɛli ŋɔ ka wula ka ninsal yɛn mooi kurigu mooi ka di nyɛla dunia buɣum ŋɔ maa ka buɣum n nyɛli bi zaŋ niŋla koma ni ha ka ti maai ka lahi pa binshɛli ka bi yihili na ka o tarigi dabaata ka yin gbaai ŋɔ n gabi ŋɔ a bi gabigi n chɛ ti gabi ŋɔ a bi gabigi n chɛ ti gabi ŋɔ a bi gabigi ka mali suhudoo ka mali suhudoo ka tam kiyama yɛla ka tam ni bi naan bi di zuɣulinsi ka tam ni a niŋ maa zaa bi sabirimi a ni gabi maa gabigu maa o ku duhi a naasi wali jaa ni a gum a maŋa di ma halali jɛmi duba naawuni doli a bana ma a ʒi da ka bi bɛ viɛnyɛlinga ka a tɔsi a bihi a paɣaba zuɣu dibaayi n duba naawuni bi paɣaba paɣa suma Yɛn mali paɣa maa suhu aduwa tiba di ŋmanila luɣu yini ka bi bɛ ka mi ka so ka so ka shɛbi bɛ pa di bɔŋ ka bi bɛ luɣu shɛli polo ka bi bɛ n suhura aduwa zaŋ chaŋ bi yidaan nima ŋun mo o yidaan nyɛla kuɣali ka di bia n gari kuɣali ka ka noli ŋɔ di yina hali zuŋɔ o daha yini o na bi ʒini n bɔɣi kuɣali karim wei ka yi kura kambiya ka yi yɛlo wei ka di nyɛla di lɛbi balaayi bolo sunsuuni paɣa ka yi yɛlo wei ka di lɛbi balaayi bolo sunsuuni di zuɣu afa wula ka ra'ayi din ka a tima man yɛ tɔm ti nyɛ ŋun zo so vi ka a yɛlo ka o yɛlo domin nyin bolo aliheri a si kuyina kan Qur'ani ka doro yila ha ni zo ka yin bi vi na yin ŋun bi ʒina shɛm ŋmaŋ lihi ka ŋɔ kol na o yi dana noli ŋɔ ni o baa ka jɛma ni o baa ka naafila ni paɣaba ka nyɛ mi ka nubu naa ni yɛn naa guba maa ka guo ka ŋun paɣa ŋɔ ti lahi n dolosira Dimbɔŋɔ maa ka a ka ti lihi Anabi alayhi salatu wasalam o hadisi puuni ni a tooi niŋ paɣa amiliya paɣaba anahi bɛ a tooi niŋ yino kam amiliya li jamaliha o viɛlim zuɣu li maaliha o liɣiri zuɣu li nasabiha ni o daŋ zuɣu fazfar bi zaati diin taribat yadak Ni a chɛli a ni paɣa a di ni a zaŋ a gbahi niŋ paɣa amiliya din ŋɔ mali adiini zuɣu ŋun sɔŋ a binshɛɣu kam puuni ka lala paɣaba ata ŋɔ yɛltɔɣa maa ka n lihi a ni maa hadisi maa ni paɣaba n foosiri bi yidaan nima ni bi jɛmmi Naawuni shɛm maa paɣaba n bɔri ni o nyɛ o yidaan ka o gba bɛ jɛma ni bi ni bɔni musulim bo paɣa so n bala ka o sɔŋda a jɛma ni n teera a jɛma ni n sɔŋda zaɣ viɛlli ni do a tooi bo ka o mali liɣiri amaa din gari ka o mali adiini a tooi bo o daŋ zuɣu din gari ka o mali adiini ŋuni yɛn sɔŋ a adiini maa puuni ka di chɛna viɛnyɛliŋga ni a gu a maŋa ka gu a paɣaba ni a bihi ka yɛla buɣum do ka o nyɛla ninsalinima ni tampima n mabia n duuma naawuni n yɛra ni a bia di ku niŋ anfaani yawma yafiru maru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi lala dabisi maa dali doo yɛn guumi ka chɛ o bihi ka bihi gba guui ka chɛ bi ba nima bia ka anfaani kiyama ba gba ka anfaani kiyama n ti o bia faashee tuma dindali maa sokam nafsi nafsi sokam kuhurila o zuɣu sokam zɔrimi ba zɔri ni o ti lan zani ka bia maa haki shɛli bɛ o zuɣu ka bia maa deei ka o laara pii ka bia gba zɔra ni o ti lan zani. o ba haki bɛ o zuɣu ka o deei o haki ka o tuun viɛla pii sokam maa zɔrimi ni o tiligi so dindali maa so n bɛ ŋmali lihi so dindali maa sokam zɔrimi ni o tiligi a liɣiri di ku yiha a nam di ku yiha a bia di ku yiha yawma la yughni anhum amwaluhum a liɣiri bɛ yɛn yiha dindali maa a ku tooi zaŋ liɣiri maa chɛŋ ti di anfaani zuŋɔ ŋɔ ka liɣiri maa yɛn yiha ti ni bɛ kiyama ŋɔ zaŋ chaŋ abarama to astagfirullah ti ni bɛ duniya ŋɔ ka di yɛn sɔŋa zaŋ jima abarama zaŋ tuɣi a daŋ zaŋ sɔŋ nuzaɣa nima zaŋ n sɔŋ ka bi mali jiŋli zaŋ sɔŋ ka bi mali makaranta zaŋ sɔŋ ka bi mɛ ka bi gbi kom n ti niriba ka bi nyu zaŋ sɔŋ ka bi yo laati bihi zuŋɔ ŋɔ a yi na din sɔŋa lan tugniya anhu amwaluhum kiyama dali a di ku tooi sɔŋa dunia ŋɔ ka di yɛn sɔŋa dunia ŋɔ ka a yɛn zaŋ ti ka ti sɔŋa kiyama amaa laɣim ni sɔŋ a kum dali ti yɛn lebila balaayi zaŋ ti a Yɛlli balaya ta zaŋ sɔŋ a badaama zaŋ sɔŋ a daŋ zaŋ sɔŋ miŋka zaŋ sɔŋ kpibisi zaŋ sɔŋ pakoya dunia ŋɔ din sɔŋ a dunia ŋuna liɣiri maa din mali anfaani taɣa a bihi bi mali anfaani taɣa dunia ŋɔ a yi yuli ba yooni viɛlli ni n wuhi ba ni duuma Naawuni n wuhi bi daa diini ka wuhi ba bi daa anabi ninsal yi kpi inqata amaluhu illa min salas ninsal yi kpi o tuma zaasa ŋmaaya faashɛ bin yini bin dibata puuni waladin salih yudaa lahu bin yɛn pili bi pili ni waladin salih yudaa lahu bi suŋ ka o suri aduwa n tiri o ba ka o suri aduwa tiri o ma wusimi o zali ka o mi o duuma Naawuni n mi o daadiini n mi o daanabi a yi ti kpi o n suhi aduwa taa domi a kpi a tuma zaaha naaya aw ilmi yuntafaɣa bihi bee a'a Baŋdi n daa nyɛ o ka o zaŋ kari maa wuhi niriba ka mali niŋ anfaani aw sadakati jaariya bee o tumla tuun shɛli jilli ka o mɛ kobiligu ka o gbi tihi ka o sa binshaɣu ka o niŋ ka di anfaani kana to o kpɛ o di lahi paari o amaa bi yɛn yɛla waladin salihin yad'u lahu Bi suŋ zuɣu bia dɔɣibu nyɛla a dɔɣi o wuhi o tabi n tam shɛriya zuɣu a zaŋ o na n tam ka o bi o duuma paɣa a dɔɣi o zaŋ o bahi ka binkɔbigu la ka o ku chɛni saɣa gaagaa o bi mi o duuma o bi mi o ba ni o ma haki a yi bi nyɛli Ti ni dɔɣiri bihi maa shɛm maa, a yi bi yɛli bɛ ni ti zali ti la kiyaama dali. Dagbamba, o ku yɛn dɔɣi o bee n-wumsi bia maa, o ku yɛn chɛ o m-bahi Naawuni zuɣu yuŋ yi paai binshɛɣu din gbaai kuri yini zaɣ kara kuri ayi zaɣ kara kuri ata. Wallahi a yi nya ninvuɣ so ŋun mali hankali biɛla dabiɛm ni gbaai ti ni biɛhigu. A yɛn yimina bia yuun pia ni ayi yuun pia ni ata doo paɣa ka bɛ sambanni a ni tooi dɔɣi a duu n ti wa a ti kuri nyaanga ka vuri maa ya ka a lihi ka bibila bibihi ya ka ba maa chaŋ Ya ka ba maa chaŋ ka gbihira ka bi lihi a bia o gbihiya Dagbaŋ na nyɛ Dagbaŋ la ka mususu na ka yaa yili yidan kam daa bi kpɛri duu shee o ti baŋ ni o malibu zaa kpɛya doo ka o naan kpi ka lihi nyɛla bi biɛni ka naan kpi zuŋɔ so bi lahi lihiri o malibu zuɣu bi ku zaŋ bahi. Ti malim maa mi bipuɣinsi ŋɔ yi be bɛ sani wei ka ba ka ti bo zaɣa bɛ ti wei ŋun doya la ka o be sambani ŋun doya la ka o be sambani diraati ni ka so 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 bia yila ka so gbahi ba din bi niŋ gbahi din bi niŋ kamata n vooi kana ka o yaa ka o wuhi o kana ka ba maa bɛni ka ba maa gbaai bihi maa ka kpahi o ba maa zaɣila baa ŋun yɛn ŋun doya ŋɔ ŋun yɛ baa ŋun yɛn ŋun doya ŋɔ ŋun yɛ to yimla ti yɛ o ka o yila ka o bɛ o nuuni ku anfusakum taɣamiya yi maŋa gumiya yi maŋa ni yi paɣaba ni yi bihi a puhiri jiŋli ka a paɣaba puhiri jiŋli yoli n nyɛli a puhiri jiŋli ka a bihi bi puhiri jiŋli yoli n nyɛli kpaŋa maŋ ka a dihi tabili kamani a paɣaba puhiri jiŋli a bia puhiri jiŋli Liɣiri di nyɛla fahariya so mali liɣiri ka nyɛ fahari zuɣu ka o boli so bɛ mali liɣiri ni bɛ ni zaa nyɛ o ka o boli ka chɛ ŋun boli liɣiri ni o zaŋ zaŋ sɔŋ Duuma Naawuni ka zaŋ sɔŋ o daŋ ka zaŋ lihi o bari o ma lala liɣiri ka bi bɔra amaa pa liɣiri kam ka bi bɔra a yɛn boli liɣiri ka yɛn Duuma Naawuni ti ma liɣiri a ni tuma Duuma Naawuni ti ma alahichi shɛli din nyɛ alibarika liɣiri din ti kpɛ a nuu maa to alibarika liɣiri maa n-bala amaa o ku ti ma liɣiri maa ka o ti a liɣiri ka a mali zaŋ chaŋ tuumbiɛri kaman tum zina kaman tum a yi wumdi ka bɛ tɔɣisiri tinsi ni liɣiri ni mali liɣiri niŋ barina shɛm m-mali kpe Naawuni taali shɛm yuŋ la ni jɛra afa Dɔktor Kabir o ti tɔɣisira Nigeria liɣiri ni mali liɣiri kpe Duuma Naawuni taali shɛm Ka a ba kaman Duuma naa mali suɣulo, di o ku zaŋ di n ti a ni a lan sɔŋ a daba ka a mali kpirili o taali ni ka o paɣira. To mi o mi o ni gbaag a di lan tughniya anhu amwaaluhum yi liɣiri n ka a ni chɛ futa ni Duuma Naawuni o liɣiri ku sɔŋ o kiyaama dali o mi ku sɔŋ o kiyaama dali. Lala niriba maa yaa hum wakuudu naar bɛn nyɛ buɣum dakɔri mabia kpaai maŋ gbaai Duuma Naawuni ka niŋ katiŋa ka chɛ chɛfutali ka niŋ katiŋa ka chɛ shiriku niŋ katiŋa ka chɛ daa bo binshɛɣu pahi Duuma Naawuni zuɣu ŋun tahi maa o bahi ni ŋun tahi laa ti maa o bahi ni ti maa yiri maa anfaani ti ku sɔŋ ka zu shɛli a ni mali maa zuli maa lahi biɛhi A ni ŋmahiri niriba maa tiri o maa o ŋubira ʒi shɛli a ni kɔriti o dira di mi o zaasa wuhiya kaman ʒiri n-nyɛ li Duuma ŋuni n-namda bɛ bi namdi Duuma Duuma ŋun namdi mi bɛ bi namd o amaa a ni jɛmdi so maa nyini n-nam o o daa kani yɛn chaŋ ti bo o na o lara mi naam. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. Anabi ni karim aya ŋɔ lan tughni anhum amwaluhum wala awlaaduhum ka yina yuŋ n ti n lu n du o luɣa zuɣusaa n boli o yɛn dumi Naawuni n ti a n tuuntali Maka nima n ti a n tuuntali Ka sai naa mɔri yina ti yɛl o, A tahi a tuuntali, a boliya, a tumya, ka niŋ nasiha a yaa tatariga. Ka a ni to n yɛn ti ya lahibali adiini ŋɔ maa shɛli bɛ ni tuuri o maa, adiini maa ti yɛn yimina hali kom ni. Hali kom puuni adiini maa din ti yina n mali yaa n tuhi chɛfurinima n tuhi chɛfurinima yaa maa puuni zaamani shɛli kanna. Ka di zali ti yɛn kanna Kur'aani ka mali ka mali wuhiri niriba ka naan yi o ti tumya ti niŋ kaza wei ka bi niŋ binshaɣu ti niŋya ti niŋya ka bi niŋ binshaɣu yɛn bi yɛri o wei lala zaa man kanna fa ulaika fo yɛ ku alim a lala niriba maa yaa to ni vuyiya tiba ka sɔbi naan bɔba lala niriba ka ya ka bi ti yɛn yina bin ti karinda ka yɛ ti tumya ka bi tum maa ya ka bi ti yɛn yina ŋɔ yi puuni yi puuni ni o karimmi ni o karinda kuraani afa n nyɛ o ka bi zaŋ dɛdɛ ka yɛ ni o zaŋ dɛdɛ n bɔrigi niriba ka di dee ko n zani a ka ti di zamani ŋɔ a tooi ka afa yina tv ni n ti ni o tirila liɣiri o niŋla kaza o niŋla kaza afa n tooi ti liɣiri ka a tiri maa wula ka fara mala a ti liɣiri ka fara mala na n ku tiri ka fara la mali maa a ma yi ko di to ti so liɣiri ti maa maa liɣiri a di nyɛla a suhu duba Naawuni ka Naawuni sɔŋdira din ŋuna a to suhi amaa a ku tooi ti so liɣiri nyin gba kani gba bala ti ti lala zaa maa ka ti bɛ maa a yi yɛ ko na afa bi sifati afa amaa ka yɛla bi bɔrigila niriba ni bi naan dolisi tibili maa zaasa ni bi biɛhigu ŋmanila Fir'auna ka daabi ali Fir'auna bi biɛhigu ŋmanila Fir'auna mini o niriba ni bi soli ŋmanila Fir'auna mini o niriba soli ka bi doli ka daab ka haal ka sha'an ka tariqa ka sunna ni bi biɛhigu ŋmanila Fir'auna soli ka bi doli Fir'auna sunni ka bi doli Fir'auna haali ka bi doli wallazina min qablihim ni bi daa chaŋ pɔri bina bi bɛ kpaŋ maa ka a zani ti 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 kpaŋ maa ka gbaai bia maa dede bin taali shɛm la a yaa tatariga niŋ maa di bi yaɣi lala niŋ maa di bi yaɣi lala din niŋ maa gba di bi yaɣi lala Bin moa shɛli maa niŋ ka ka chɛli halali maa a na bi dili naai ka kpɛri haraami puuni lakin shɛtani o po pɔri n yɛn duma naawuni o yɛn po a nam zaɣ ti n ku chɛ ba la atiyannahum قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين o yɛn duhi Naawuni ma bi zuɣu ka a narim ma ka yihi ma ka niŋ ma tiri tom pɔhim nam zaa ti ni gubo soli kam la aqudanna lahum siratika mustaqim a so chibigi kam zaa sa n be nimaani guli ba ni kana tooni yi bi nya o ka n lab o nyaangi polo n ti viɛligi zaɣ biɛɣu ti o yi bi nya li ka n lab o nudirigu polo n ti viɛligi zaɣ biɛɣu ti o yi bi nya li ka n lab o nuzaa polo n ti viɛligi zaɣ biɛɣu ti o wala tajid aksarahum shakirin a ku nya bi pam ka bi paɣa to shɛtɔn yɛ ka ti viɛligi bi zaŋ taha ka yɛn nyɛli ka di viɛlim maa tahi bidaa kam shɛtɔn din viɛligiri li sohima afa maa sa yɛli o waazi puuni ni Nigeria mali sufi shɛba bee kana bɛ yɛn sujada kamani bɛ niŋ duuma Naawuni sujada shɛm la n zaŋ bɛ dɔɣi ŋmɛ tiŋa ni kana o subahanaka a nam niŋ kasi Shɛtɔɣa tɔha n-bala. Di saha ŋun yɛn la yɛm maani kaman dee o shi saɣi la, ŋun yɛn viɛlgi li ti o. Afa dun yɛla ni dahin shɛli shɛtɔɣa ni niŋ dee Firawuna daa kɔti yɛli dee maa alimtu lakum min ilahin ghairi man mi bi ka mali duuma so m-pahi a zuɣu di ka o naan yɛli ut waya tɔɣa bari pam na wai n bi yɛli n bi baɣa laa ka bi niŋ ba tiri sujɛla ko ka zaɣisi man ku tooi wum ka gu ŋun mi chɛ o yɛlli ŋun ni o ku ti yɛlli o mi duuma so pahi o zuɣu ka o yɛli na ka ni o niŋ ku tooi yɛlli di tɔɣa bari pam ka guui Afa maa sɛya ni ka afa maa maŋmaŋa ni o yɛn vooi subahani wa yɛn nam niŋ kashi ni laa ka o vɔri ti maa shɛtɔri maa so chibi ka waya ni guba tooni ni nyaanga amaa ka lee tam luɣu shɛli polo so yini maa ŋuna di ŋuna bi tooli o bi nya fafirru ilallah n di ŋuna yɛla to o kana la ya fafirru ilallah yin zɔn kan ma Naawuni sanna wa imma yanzaganaka mina shaitan nazgun fasta'iz billah shaitan yi ti kana ti n voora n mala ni bɔ nyin bɔ n taɣi ma Naawuni sani ni guwa bin gumda na sa ni guwa to fafiru ila Allah lɔɣa na maa zaa wa kana amaa zuɣusaa maa wuna abadan zom chɛ doo Naawuni sani bin taɣi doo Naawuni sani ŋun taɣa bin gum doo Naawuni sani ŋun guwa shɛtɔni dabari bɛ kpɛŋ ŋun nyɛli a yi bin gum doo Naawuni guwa Amaa ka daa o bi hali ŋmanila Fir'auna mini o niriba. Fir'auna so shɛli Fir'auna daa chana. Fir'auna hala ka bɛ ku zaŋdi maa. Ni bɛn daa gari pɔi ka Fir'auna nim ti daa yi kana. Lala ka bɛ gba daa mali zuɣukpɛŋ. Lala ka bɛ gba niŋ chɛfutali. Kazzabu bi ayatina. Bɛ labisi ʒi niŋ man Naawuni ti aayanim ni. Aya kam duuma daa ni shɛya ti anabaanu kam na, lala o niriba bɛ labisi ʒi niŋ o noli ni. Anabi Nuhu n-nyɛ piligu, bɛ labisi ʒi niŋ anabi Nuhu noli ni. Ka anabi Hudu paya ka bɛ labisi ʒi niŋ o nuu ni. Ka anabi Sɔlihu kana ka bɛ labisi ʒi niŋ o nuu ni. Ka anabi Ibrahima kana lala noo kaddaab ali Fir'auna walazina min qablihim. Bɛ yaa suna ni, bɛ soli n-nyɛ li, bɛ hali n-nyɛ li. Fir'auna soli ni bin kaani bina ni bi labisi ʒi niŋ anabaa nim noli ni ka labisi ʒi niŋ di aya nim noli ni fa azahumullahu bi zunubihim lala maa zuɣu ka nima Naawuni gbaaba ni bi taya shɛli bin kpɛ maa anabi Nuhu niriba di daa paaya bi muɣisi anabi Nuhu n ti daɣi Ka di bi daa ti yi Adam nuu ni o kpɛm ŋariŋ. O ni kpɛm ŋariŋ ŋɔ maa, ka bɛ naan kana ti yɛli ŋun yɛn naan dabila o lan leela kaapinta. O leela kaapinta. Asasi ka bɛ mɔri maa. Ka Annabi Nuhu yɛli ba, in tasaharu minna fa inna nasaharu minkum. Yi yi mali ti asarisi, ti gba ni mali ya asarisi. Afa Nuhu yɛliya, Anabi Nuhu ni kpe ŋarim maa n-ti naai. Saha maa na bi paai ka bɛ zaŋ ŋarim maa leei baanjira shee n-damdi baanjira niŋdi ŋarim maa ni. N-damdi baanjira pali ŋarim maa zaa. A wula ka di yɛn niŋ ka yumaha kana ti lu bɛ zuɣu? Yuma ni lubu ka bi tibili je so n ti chani o ti damdi baanjira ka sarigi lu bia maa ni ka yina ka o niŋgbuna maa zaa o yuma maha maa zaa kuui ka bi di kuuna ti na bi kana ti di kɔti dee bini maa ʒɛra ka ti yɛli bi bola di bi kpani kɔhira bi na maa ni anabi so ansarisi maa ni bi na nyɛ bi ni bi naawuni Ka bɛ ŋɔ mi lahi mali ba asarisi chɛfuri kam ni o ti Duuma Naawuni imaani tab shɛli kam n Duuma Naawuni ti o aayanima na yastahzi'uuna bihi. Bɛ mali maani asarisi, bɛ bi tiri imaani. Shee bɛ ti yɛn duba yaa tuntuma, lala maa ka duba naan gbaai ba n-chɛ a kom dibu zaasa. Zo ninvuɣ so ŋun bi ti duba naan yɛlimaŋli, ka bi ti anabi yɛlimaŋli, ka m bi niŋ tuuba, o sanyoo nyɛla duba Naawuni gbaabu. Ya yi maa dunia ŋɔ bee ŋun chɛ o ti gbaag o kiyaama. O gbaai dunia ŋɔ kaman o ni daa niŋ Anabi Nuhu niriba shɛm ni o ni daa niŋ Anabi Hudu niriba shɛm ni o ni niŋ Anabi Suhaybu niŋ shɛm, o gbaai ba dunia ŋɔ ka lan gbaai Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o niriba gba Badar dali o daa gbahi ba ni Uhud dali o daa gbahi shɛba n-niŋ ba azaaba dunia ŋɔ ni o ti lan niŋ ba azaaba kiyama. Ni lala maa ka da'abi ali Fir'aun bɛ biɛhigu ŋmanila Fir'auna niriba bɛ soli ŋmanila Fir'auna soya ni Musa bɛ ni daa kana pɔri Fir'auna kazzabu bi ayatina bɛ labisi ʒini ti aya nim noli ti alaama nim kam noli ni bɛ bi ti yɛn maɣili fa azahumullah ka numa naan gbaai ba n-niŋ azaaba duli ŋɔ a na wuhiri niriba n-niŋ a na chɛ ka pɔhim ʒe ba ni bɛ mali yaa bɛ noli ka za ka nima chɛ ka pɔhim ʒe ba a na sɔhili niriba ka nima na chɛ ka ka ti tahi ba ka nima so ka nima na to chɛ azaaba paai nira a yi bi ti Naawuni yɛlimaŋli A ni daa wa koko ka duba daa naan niŋ alikauli lala azaaba din paai al'umma shɛli din chaŋ maa ti ni ŋuna di ku paai ti amaa ti ni ku taba amaa duba daa niŋ halaka di ku ka di ku niŋ ti ni yɛn ku taba amaa duba daa ku taba di ku niŋ din yɛn pili shee daa usman zuɣu ka zaɣ pili di bi lahi suu maa bi lahi doli hali ni zuɣu ka ti ku taba amaa di daa niŋ hali ka di ku niŋ dubara ni duba daa gbaai ba bi zunubihim bo zuɣu ka o daa gbaai ba bi tiya maa zuɣu ka o daa gbaai ba wallahu a yɛn doo Naawuni shadidul iqab o ikaabu tuli pam o daa azaaba tuli pam ka kpɛm pam nyɛ ninvuɣu so ŋun niŋ girman kai ka bi deegi duba Naawuni zaligu ka bi doli o daadabaanima dubu naa yi gbaaga gbaagi maa nyɛla gbaai shɛli din kpɛma dubu naa ti ka tari naam. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد Annabi alayhi salatu wasalam bin chaŋ Badar ka Naawuni ti ti musulinim nasara Badar ka o kuli ti lahi Yahudanima suku Banu Kainuka. Banu Kainuka daa mali da shɛli ka o laɣim ba nimaani n yɛli ba yinim Yahudanima niŋya musulinsi Galisiya duuma Naawuni jɛma ka ti ma yɛlimaŋli kaman n Duuma Naawuni daa na nyɛ o tumo n-nyɛ ma. Ka binshɛɣu din paai Kurɛshinima ŋɔ ka na bi paaya. To di zaa nyɛla binshɛli o yɛn nyɛ ma di chaai di yɔhim yɔhim maa. A gaa ti n to ninvuɣu shɛba bin bi mi tɔbu bin ka bukaata ka a chaŋ ti liriba n tuhiba ka bo Naawuni daa mali yaa ti bo n ti yɛla ti ni ŋuna a yi kpa ti a ni baŋ ni a kpa dabba a yi kpa ti a ni baŋ ni a kpa dabba a ni baŋ ni a kpa bin mi tɔbu Di zuɣu di chɛ Maka nima bi ʒi tɔbu bɛ bi ka bukaata ka a nya ma ka yɛn ni a tuhi tɔbu di zuɣu a ti kpa ti daa shɛli a baŋ ni a kpa dabba to di saha nyɛ nubila shɛli a yiŋa ni nubila ni o yɛli ba kulazina kafaru satughlabun wa tuhsharun yo قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم nubila ya satughlabun wa tuhsharun ila jahannam wa bi'sal mihad. Yinima yɛli bin chɛfurnima maa, bin Yahuudanima ni Nasaaranima ni Maka chɛfurnima, Satuglabuun. Yi tooi bela, bɛ nyaya, yi tooi ka puuni bɛ nyaya. Yi kpi wa tuhsharun, n duuma naa ni yiɣisi ya yi gballi ni, tuhsharun, bɛ yiɣisi ya yi gballi ni, ila jahannam. Di pa bɛ yiɣisi ya maa maa n taaya ila jahannama, bɛ yiɣisi ya yi gballi ni n tahi jahannama, wa bi'sal mihad, yi mi labisi maa lari biɛɣu shɛli ti chɛ maa bɛ yo shɛli ti yɛn labi maa ti mali habali lala aya ŋɔ sheena ka uhuru na bi kana ka ahazab na bi kana ka dubu naa pun shee aya ŋɔ na n yɛli yahudanima bɛ mini chɛfurinima satuɣulabun di tooi bela bɛ nyanya anabi ŋɔ sɔhibe nima bɛ nyanya n kunya bɛ yɛn ku shɛba wa tuhsharun kiyama da ka di bana yiɣisiya n tahi jahannama puuni di nyaaŋa ka gazwatul ahzab kana ka Duuma Naawuni chɛ anabi yihi shɛba ahzab maa nyaaŋa ka Duuma Naawuni chɛ anabi yihi shɛba ahzab maa nyaaŋa Duuma Naawuni ti ka tali na n-di ti ibada biɛɣu ni ti sabaya to. رمضان رمضان رمضان.